Pak Umar, saya jalan duluan ya. Ah, iya. Ada orderan. Sip. Udah, Ben, salam satu aspal. Kamu atuh pakai. Wes, kenapa Drun? Inyong pusing, Bon. Agensi casting yang kemarin belum ngasih kabar. Ibu kontrakan udah nagih mulu. Gimana ya? Lagian lo ngide banget daftar-daftar, udah tahu duitnya buat bayar kontrakan. Nggak usah nasehatin. Beri solusi kek, Inyong nggak butuh nasehat. Kalau nasehat, tanya ke Pak Umar ntar. Ya udah nih, solusi. Solusinya kita ke kantornya sekarang. Oh iya ya, Bon, bener juga ya. Ya udah samperin yuk. Gue ikut juga nih. Iyalah, ayo. Mau kemana? Ngedemprat orang casting. Hah? Ayo, Bon. Ngedemprat orang casting tuh. Ya ampun, Safa. Tadi teleponan, sekarang mecahin telur. Ya kan gak sengaja, Mas Safa. Kamu tuh, Fa, ya. Bukan yang ngebantuin Mama, malah jadi ngerepotin deh. Loh, kok jadi ngerepotin sih, Ma? Kan tadi Safa udah bilang, Safa itu nggak bisa bikin kue. Mama malah maksa-maksa Safa. Iya, siapa yang suruh kamu bikin kue, Fa? Mama tuh minta tolong kamu bantuin, bukannya suruh. Ya udah di sana deh, terus sini aja, Mama. Ih, nggak jelas. Udah ah. Dah, bikinin bubur ya. Iya Bu, Ibu mau dibikinin bubur yang jadi atau yang bikin sendiri Bu? Bikin yang instan aja, ada di lemari. Iya deh Bu. Ibu lagi sakit ya Bu? Cuma kurang enak badan. Oh iya dah, tolong beliin buah-buahan juga ya. Ibu mau buah apa? Terserah. Buah jeruk kek, buah anggur kek, buah apa kek lah. Iya Bu. Bang, berhenti Bang. Bentar. Hah? Berhenti sebentar. Ah, elah. Apaan lo? Target? Bini gua telepon. Ah, elah lu, tampang doang serem. Sama bini aja takut kupro ya begitu. Halo, Dah. Halo? Bang. Ada apa, Dah? Tolong beliin buah jeruk ya, Bang. Buat siapa? Buat Bu Aminah. Kayaknya Bu Aminah lagi sakit. Di mana? Di toko material, Bang. Ya lo kira-kira aja sendiri. Namanya beli buah ya di toko buah lah. Oh iya. Kalau jeruknya nggak ada? Emang abang udah nyampe di tukang buah? Belum. Ya kalau belum berangkat aja dulu, jalan ke tukang buah. Nyampe juga belum, udah bilang kagak ada. Iya. Buruan, kagak pakai lama. Iya. Udah. Bang, ke tukang buah dulu yuk. Terus kapan beraksinya? Beberapa menit yang lalu, Kang. Emang si Bea nggak bilang kemana? Tadi sih si Badrun tuh bilangnya mau ngedampret orang casting. Mungkin ngedampret kali maksudnya ya? Sendirian, Ces? Enggak, sama Bonita. Kacau si Bea. Kok kacau? Dukung saya tuh. Terus Bonita kan punya saya. Emang udah fix jadian? Ya belum sih, tapi ya pede aja dulu. Tunggu sebentar, Ces. Woi, kenapa berhenti? Bentar, Bon. Inyong ada telepon. Halo ya Kang Amin. Kamu di mana? Di jalan, lagi mau ke kantor agensi. Tunggu di sana, saya nyusul. Sherlock ya. Ya. Siapa yang nelpon? Jeruk. Jeruknya habis, Bang. Kok bisa habis? Berarti laku, Bang. Pakai habis lagi. Nggak diangkat. Cari tempat lain. Gimana? Mas, buah yang paling murah, buah apa? Buah pisang, Bang. 19 ribuan. Nah, itu pisang murah, Wok. Lu beli pisang aja dah. Kalau nyari tempat lain, bisa lama lagi. Ya udah, pisang satu sisir. Pisang aja satu sisir ya, Bang. Ya, itu dong. Ini bang pisangnya. Makasih ya bang. Oh, abis ini kita nyari target ya. Iya. Jangan ada halangan lagi kayak gini. Iya. Bukan begitu masalah bensin gua tekor nih. Des tadi nganterin lu mulu. Iya ntar gue ganti semuanya. Nah, oh, jangan lupa sekalian bonusnya. Iya gue bayar kalau gue udah kaya. Ayo. Kaya. Ya, bisa meren puter balik lagi ke Berpoin. Hah, kenapa Kang? Si kantor agensinya tuh udah tutup. Tahu dari mana lu, Kang? Tadi saya udah kesana. Masa sih jam segini udah tutup? Wah, hoak lu, Kang. Kamu nggak percaya? Saya mah belum pernah ngebohong dari tadi pagi. Ya udah, Pon, balik lagi yuk. Duh, nanggung ah, udah nyampe sini. Gue cari udara di sini aja. Atulah, Miss Bonita, ayo balik lagi aja yuk. Yuk, please, atulah. Enggak. Ayo, Bea. Pon, duluan ya. Udah beli buahnya. Udah kok Bu, tapi jeruknya nggak ada. Terus beli apa? Saya juga kurang tahu sih Bu beli buah apa. Ya udah, yang penting jangan pisang. Saya lagi nggak boleh makan pisang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Bu, buah pisangnya. Ben. Pak. Oh ya, Ben, gimana? Besok jadi wisuda? Iya jadi Pak. Alhamdulillah. Akhirnya kamu bisa juga nyelesain kuliah kamu. Selamat Ben ya. Iya Pak. Ini wisudanya belum Pak. Ngomong-ngomong, sesudah wisuda rencananya apa Ben? Nyari kerja Pak. Iya, gue tahu. Hes, lo nggak ada apa foto waktu kita praktikum kemarin? Enggak, kan Karina doang yang foto. Aduh, deadline-nya kapan sih? Nanti sore. Aduh, mana laporannya belum dibikin lagi. Awe, terus gimana ya? Kita samperin ke rumahnya aja yuk. Ah, iya, boleh. Ah, Pak, kita putar arah tujuan ya, Pak. Aduh. Pak, baunya pelan-pelan dong. Mbak, jadinya bisa hari ini nggak? Ya seharusnya sih bisa. Ya kalau enggak, paling besok Mbak. Aduh, jangan besok dong Mbak, soalnya besok udah saya mau pakai. Iya, ini kan lagi dikerjain Mbak. Pak Umar, saya jalan duluan ya. Ah, iya. Ada orderan. Sip. Dah, Ben, salam satu aspal. Kamu atuh pakai ngajak Miss Bonita segala. Bukan Inyong yang ngajak, tapi Bonitanya yang mau. Ngeles lagi, dasar tukang hoak. Emangnya kenapa sih? Kalau Bonita jalan sama Inyong? Ya, nggak gitu atuh. Terus kenapa? Atenya liar. Wah, kalian ini selalu bersemangat ya. Bah, ini namanya bukan bersemangat, tapi bersetegang saya teh. Emang tegang kenapa? Tahu nih, Bah, Kang Amin cemburu kok sama teman sendiri. Iya. BH, kan dari tadi juga saya udah bilang, saya mah nggak cemburu sama kamu. Lagian, kalau saingan kamu mah, aduh, sorry, lewat meren. Ya udah, semangatnya dipendem sampai besok. Kan besok Beben wisuda. Oh iya ya, Pak. Beben besok wisuda ya? Kita kan semua diundang. Nah, kalian datang nggak? Waduh Pak, nggak bisa janji, lihat besok. Saya juga sama. Ngapain sih ikut-ikutan? Siapa yang ngikutin kamu? Saya dari tadi mau ngomong kayak gitu, cuman kedua sama kamu. Ngeles aja. Udah. Si BH-nya nih. Udah. Ya, ngantri ya, Kak? Ya iyalah ngantri. Bung, besok kita ke Ragunan yuk. Ya, Nin, besok gua kabarin ya. Tumben lu. Ih, soalnya besok tuh ada acara penting.